Yan. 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 Tandaan nyo lang yan. Tsaka ako nasasabihin kung ano yan. Basta tandaan nyo lang lahat yan. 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 Yung area na yan. Yung spot na yan. Yan. Diba? Tandaan nyo lang yan. Yan lugar na yan. Tandaan nyo lang lahat yan. Tsaka ako nasasabihin sa inyo. Punta tayo doon. Yan. Ano, may buko, oh. Yan. Yan ang mga kapatid ko. Ayan. Tsaka nyo na sila makikilala. Basta tandaan nyo lang lahat yan. Surprise lahat yan. Yan. Yung mga puno na yan. Tandaan nyo lahat yan. Yan. 360. Papakita ko sa inyo. Tandaan nyo lang yan. Yan. Ito, may papakita ako sa inyo. Yan. Nakikita nyo yan. Oh, tandaan nyo yan. Tandaan nyo lahat yan. Yan. Tandaan nyo lahat. Kayong lahat. Tandaan nyo lahat yan. Lahat kayo. Yan. Tandaan nyo lahat yan, oh. Yan. Tignan nyo mabuti. Tandaan nyo lahat yan, oh. Yan. Tandaan nyo yan. Tandaanan nyo. Tandaanan nyo yan, oh. Yan. Yung gewada. Yung gewada. Oh, tandaanan nyo. Tandaanan nyo yan. Ayoko kalingwan. Lahat kayo, tandaan nyo lahat yan, no. Yan. Tandaan nyo lahat yan. Yan. Yun. Tandaan nyo lahat yan, no. Yan, no. Tandaan nyo. Tandaan nyo mabuti, ha. Tandaan nyo yan. Ay, huwag nyo kakalimutan lahat yan. Tandaan nyo lahat yan. Yan lahat ng yan. Tandaan nyo. Kayong lahat. Kayong lahat, oh. Tandaan nyo lahat yan. Yan. Yan mga yan, oh. Yan. Tandaan nyo lahat yan, ha. Tandaan nyo. Yun. Tandaan nyo yan. Tandaan nyo yan, ha. Lahat yan. Lahat kayo. Tandaan nyo yan. Lahat kayo. Ha. Bumundo. Tandaan nyo yan. Tandaan nyo yan, ha. Tandaan nyo yan. Tandaan nyo lahat yan. Bumundo. Tandaan nyo yan.